Khoroksa successful borok wngani bagwi, khoroksa rang puisa gwnang borok wngani bagwi, khoroksa genius borok wngani bagwi only kaisa chij si nango. Joto success wngnani process bo a kaisa chij o no romjago. Abono norok sai mannai bwskango o video bai. Jeswk hinphano kechen ta gosidi, jeswk hinphano demotivate ta wngdi, kuno dino ta bathakdi. Salbrumno try khai tongdi, result no chinta ta khaidi, bas samungno se kaham khe khai tongdi, chaitogwi samungno khai tongdi, result ni bagwi ta uansukdi. Omo hai line rokno chwng jotono sao, but chwng kebo follow khe khai manya. Bono chwng bahai khe follow khainai, aborokno chwng bahai khe follow khainai, aboni bagwi kaisa chij tongo. A chij no nono joto khairwi rinai. Abo wngkha nesha, addiction. Nwng bo nesha khainani nangnai. Nesha khaiya karwi kaisa samungno kwdwk khe bar bar kuno dino khai man glak. Nwng result mannani swkangno abono yakarwi rwnai. Nwng borok rokni kokthaino khwnaino bwkha bai thanai. Nwng income khainani muchuknai. Nwng result no dakti dakti mannani muchuknai. But nini aro a samungno khainani nesha tongkha hinkhe, nwng singer wngnani muchugwi singing khainani addiction tongkha hinkhe, dancer wngnani muchugwi dancing khainani addiction tongkha hinkhe, nwng speaker hinwi speech khainani addiction tongkha hinkhe, programming khaiwo hinwi program khainani addiction tongkha hinkhe, mobile phiya computer o je phano samung, je level ni samungno phano khai tongkha hinkhe, a samungno khainani nini addiction tongkha hinkhe, nwng a samungno aboni bagwi khlaiya. Nwng a addiction no aboni bagwi kwplwng khlaiya je nwng a samungno khaimani bagwi name, fame tei manwi rok mannai hinwi. Tangwi hinkhe nwng a samungno aboni bagwi se khlaiwo je a samung nini nesha wngwi paikha, a samung nini addiction wngwi paikha. Nwng a samungno tei yakarwi se manliya. Je samungo phano nesha wngwi thangkha hinkhe, phiya addiction wngwi thangkha hinkhe, abono khainani se nango. Je hai khe cigarette nungphuru brain o dopamine release wngo, happiness feel wngo, relax feel wngo, thik abo hai kheno kebo artist bo, kebo genius bo, kebo entrepreneur bo bini samungo nesha wngwi thango. Abagwi bo jephru a samungno khainai, je jagao bini nesha tongo, aphuru bini brain o dopamine release wngnai. A samungo bo happiness mannai tei kaham feel khainai. Abo kaisa chemical si, abo aphuru se release wngo, jephru kaisa samungno bar bar khai tongnani moja mano, jephru kaisa samungno no bar bar khai tongnani muchugo tei khusi wngo. Je hai khe borok rok sakni energy no cigarette, drug tei drinks rogo waste khai tongo, aphuru bini brain o dopamine release wngo. Aphuru bini brain o phainai salni bagwi kuno chinta kwrwi wngwi thango. Tabuk swrapsa jorani bagwi le abo kaham no feel wngnai, but phainai jorani bagwi khe abo kaham ya. Abo hai khe jodi sakni muchukmani samungo dopamine release khaikha hinkhe, singing, dancing, stage performances, speaking, entrepreneurship, developing, jephano muchukmani jagao nesha wngwi thangkha hinkhe, tamo wngnai, kuno selermung kwrwi wng thangnai, kuno motivation nangya wng thangnai, kebo borokni kokthai bai bwkha bai thangya wngnai, saichung sak bathakna muchuk phano se bathagwi si manya wngnai. Tangwi hinkhe abo nini nesha se wngwi thangkha, nwng aphuru a samungno enjoy se khai tongnai. Aboni ulo nwng jephuru name, fame tei manwi rok mannai, aborok khe nini by product se wngnai. Khoroksa borok jodi drug addicted hinkhe eba khe smoking khaiwo, bono sadi cigarette yakarnani. Bo jeswk kotor kotor promise phano khaithwng, sakni nok borokno phano, sakni girlfriend no phano, jotono phano, jeno bo bwkha bai hamjago, hai phano bo a cigarette no nungnai no nungnai. Maximum borok rokno amo hai wngo, promise khe khaiwo, but bo yakarwi manya. Bo sak nije bo nungnani muchukjakya, hai phano se bo ma nungo. Hinkhe dolrok, amo hai kheno a nesha no successful wngnani jagao khaikha hinkhe nini sago kuno selermung rok de phaino? Kaham khe buino help khaiwi jodi rang ajinani nesha wngwi thangkha hinkhe, jephaphuru no kuno ya kuno kwtal kwtal swrwngnani nesha wngwi thangkha hinkhe, aphuru bahai wngnai nini future? Nwng no sadi dolrok, aphuru nono kebo borok a samungno yakarwi de manno? Kuno dino no man glak. Hambai dolrokno o video no paithak jora naitongma bagwi.